dimanche, son autre dimension. Moi-même, je dis nous ça. C'est Bertrand qui vient avec plusieurs mondes. C'est Julie et c'est Jésus là, ils partagent à deux, ils ont les deux. Après, même si David a fait tout le monde honte, je fait ça dans les mesdames, font effort. Viens avec nous. Un bel programme comme ça. Nous connaissons déjà, c'est pas ça, et même ça, et mon pas mieux. Non, c'est majorité, c'est mon église c'est Chantal de tirer de ça. C'est Chantal c'est pour les tirer au camp et venir avec moi dimanche. Gloire à Dieu. Dimanche si je viens même venir à moi, ma courir tout le monde n'a fini. Bon c'est bien. OK, gloire à Dieu. Mais songez. Après le moment si il a pas fait moi. Moi songez qui joue l'idée. Moi connais moi fini avec péché. Parce que moi j'aime délivrance et que moi vine assuré. Moi sauvé dans péché. Oui, moi sauvé dans péché. Pour toujours, délivré. Oui, moi sauvé dans péché. Pour toujours. Moi songez que ça pas été fait facile. Et moi te résister à Jésus en vie. Les papiers pour condamner et il prend patience avec. Chaque jour m'obligé, ouais, lumière, délivré. Oui, moi sauvé dans péché. Pour toujours, délivré. Oui, moi sauvé dans péché. Pour toujours. Et c'est pour ça ma chanter Jésus. C'est pas la caille, moi, non c'est l'empoignée, mais sans rien que moi, à où pour visser, moi quand les anges locaux, oui, mais moi en ayant, et moi pas sentir, trop à l'aise ici-bas, Jésus au connaît. Si vous pas dans le ciel, au Seigneur
Merci Seigneur, merci Seigneur, merci Seigneur. N'a demandé avec le président pour faire prière finale. Pendant que nous allons faire une bénédiction à la gloire de Jésus, merci. Et chacun de nous qui était là ce soir, qui fait le déplacement. Après le dimanche, c'est la dernière soirée. Et nous demandons de venir avec plusieurs mondes, nous comptons sur vous. Et nous comptons sur présence, et venir avec plusieurs mondes. Parce que le dimanche, après service, nous avons midi, nous avons pile manger à tomber par ici, pour se venir. Merci avec le président d'Amna pour la gloire de Dieu. Dieu d'Abraham, d'Isaac et d'Israël, Dieu omniscient, omnipotent, omniprésent. Par contre, chacun de cela n'a pas remerciement que même seul mérité pour tout le temps nous t'es passé là, Seigneur Jésus. Nous t'es là depuis à 7 heures, nous t'es couvri, nous t'es là ensemble avec nous, t'es voué présence Saint-Esprit. Accompagnez-nous l'Éternel des armées, qu'on a nous fait une bonne louange gloire que nous-mêmes seuls mérités. S'il vous plaît, nous retournez la caille. Accompagnez-nous, souple, Seigneur Jésus. Nous-mêmes qui parlons conduire, nous connaissons pas le conduire pour nous mettre à ce niveau-là. Nous te remercions pour tout le monde qui est participé ensemble avec nous. Nous te remercions pour tout visiteur qui est visité nous pendant la soirée, ça, Seigneur Jésus. Nous demandons pour nous capables de venir en abondance. Si dernier jour, dimanche, si Dieu veut, l'Éternel a tout visiteur en abondance. Et nous te remercions pour un bel message que nous t'étendons à soi, à l'Éternel. Nous, chacun de nous individuellement, nous partie par nous. Nous connaissons que Dieu nous a servi à délivrer nous quand même. Nous ne pouvons jamais décourager, nous connaissons, nous gagnons pour nous faire louange, gloire. Que nous-mêmes, ça nous mérite pour tout ça, nous faire pour nous. Coup de semaine, ça forme 18 jusqu'au 25. Les que nous demandons ça, Seigneur Jésus, c'est parce que nous nous dit, nous avons autorité. Mais c'est pour ton fils Jésus qui t'est venu mourir pour nous sur le bois du calvaire. Amen. Amen. Qui part, qui part en Jésus fait grâce. Selon promesse, moi là-bas, l'enfant, Christ est joué moi, souffler la vie, qui part, dis encore, qui part en Merci Seigneur. Oh, alléluia, gloire. Alléluia, merci Seigneur. Nous allons déplacer, nous allons la caille. Chaque monde qui est prend volant pour devenir, c'est pas de devenir Seigneur, c'est où t'accompagner Père Saint. Éternel Dieu, nous allons jeter de bénédictions sur la vie de toutes les dames de Seigneur qui prennent décision, toutes les dames de cette congrégation qui prennent décision. Pour semaine ça, de papa, pour te réaliser, nous disons merci. Jusqu'à maintenant, on a dit,
Nous disons merci Seigneur, nous pas qu'à complaindre. Quelles que soient les circonstances, Seigneur, toujours permettre que nous réunions ensemble. Ô éternel notre Dieu, nous demandons Seigneur, mettez force, mettez plus vigueur, Seigneur Dieu, dans mes amis. Seigneur, tant pis que nous comme ça connectés ensemble. Il n'y a pas de révélation qui va là. Si là, qui est notre travail, si là, l'éternel Dieu, ton frère saint, oh alléluia, captain de bagaille, qui vient là, Seigneur, il veut son bagaille dans mon même Seigneur. Puisqu'on compte changer de temps et circonstances, puisque la fournaise là où tu es là, puisque la force lion là, Seigneur Dieu, qui est l'éternel Dieu qui est malade dans le moment ça, qui a des difficultés, qui est Seigneur Dieu, qui par contre qui savent faire, qui est en détresse, Seigneur, nous allons visiter. Seigneur, ton papa, merci pour les musiciens, merci pour tout ça que fait déjà, merci Seigneur pour nos nourriture que vous placez devant. Demandons Seigneur, béni, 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 béni. Touchez chacun de nous-mêmes. Merci pour moi-même qui t'a dirigé, Seigneur. Merci, Papa. Nous disons merci. Que nous bénis et louer. Nous prions dans le nom de Jésus. À toi seul la gloire, la puissance. Tous les siècles des siècles. Amen. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Alléluia. Les amis. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Levez-moi en l'air dans le moment ça dit. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Daniel 3, verset 17. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous garde. Que l'Éternel nous dirige. Que l'Éternel nous dirige. Que l'Éternel nous dirige. Que l'Éternel nous conduit. Que l'Éternel nous conduit. Que l'Éternel nous conduit. Que l'Éternel nous guérit. Que l'Éternel nous guérit. Que l'Éternel nous guérit. Que l'Éternel nous délivre. Que l'Éternel nous délivre. Que l'Éternel nous délivre. Que l'Éternel nous sanctifie. Que l'Éternel nous sanctifie. Que l'Éternel nous sanctifie. Maintenant, cette parole ça, que chaque monde qui est dans la salle là, tout le monde qui va sortir, qui va la caillou, c'est pour la paix de bénédiction dans la vie, c'est pour guérison de bénédiction dans la vie, c'est pour délivrance de bénédiction dans la vie, c'est pour bon Dieu établir la paix sous petite nous, sous famille nous, sous amis nous, sous madame, sous mari, au nom de Jésus, à la paix que bon Dieu bénisse nous.